وهيا كيرثو כי אין הנער ומס והורידו עבדיך סבס עבדך אבינו בירון שאולה כי עבדך ערב את הנער מעם אבי לאמור אם לא אביאנו אליך וחטאתי לאבי כל הימים ועתה ישבנה עבדך תחת הנער עבד לאדוני והנער יעל עמך כי אחיל אבי והנער איננו איתי פן אראה ורע אשר ימצא את אבי ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו ויקרא השיח איש מעלי ולא עמד איש איתו בתוודע יוסף אליהו ויתן את קולו בבכי וישמעו מצרים וישמע בית פרעה ויאמר יוסף אליהו אני יוסף עוד אבי חי ולא יכלו לענות אותו כי נבהלו מפניו ויאמר יוסף אליהו גשו נא אלי ויגשו ויאמר אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי מצרימה ועתה אל תעצבו ולחר בעיניכם כי מכרתם אותי הנה כי למחיה שלחני אלוהים לפניכם כי זה שנתיים הרעב בקרב הרס ועוד 5 שנים אשר אין חריש וקציר וישלחני אלוהים לפניכם לשום לכם שארית בארץ ולחיות לכם לפלטה גדולה